Yeej hais los tag tias kuv yog cov tshuaj no ces yeej 100% mas yeej hais tias tua laij tua twg los yeej, cov nyob pem tib neeg ob los lawv yeej ua, kuv ua cov tshuaj no. Cov nplog, nplog mas nplog mob tshaj mob, nplog mas cov poj niam nplog tej tug caj npab, caj npab ces tseem yuav tsaug tsis muaj zog. Nplog ces yog peb cov tshuaj ntsuab tshuaj muaj ces nplog nyiam, muab ib txiaj rau nplog haus xwb. Nplog ces nplog tsam tsis zoo na, ces tus muab koj haus na, ces yus mam yuav nyiaj. Muab nws haus tas ces tag kis no ces nws kuj xav tau tuaj yus nqa rov qab mus ib xees no nws yuav. Ces nplog ces cov qab no nplog haus, nplog ces Koj tus nav ho muab phav 11 no, tus nav dancer no haib twg? Mob plab tas li. Tej tsaj mob plab tas tsis tau. Tsis li, koj tsis tso a yim. Koj tsis tso a yim, koj tsis tso. Qhov nais tso, zoo nkauj ha. Haib twg? Dancer 2021. Ces pov ntug tij laug nyob ntawm Xiav Khuam, ces nws rau kuv tias xav tau cov tshuaj ntawd no, kuv muaj, muab rau nws ces nws tuaj yuav kuv yom, yuav tau ob pob ces plab sov tiag tso. Coj qhov ncauj tsawg tsawg los yog ua nws tsis muaj qhov kom nws lub cev haus kuv na yom. Los cov tshuaj ntawd coj los haus los kom nchuav, kom yus nchuav kom tag, nchuav yus lub cev kom tawm na. Los nws yeej paub du lug, yeej tej no yeej muaj du lug. Koj nrog nws tham ces koj yeej lam hais zoo nkaus li tham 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 tsis nco qab tsis hnov li. Nws yus xav paub nws xav maj qhia tias ua no, sai siab. Nws qhia txhua tsav txhua yam, nws qhia yam ces koj, nws qhia rau koj, koj ua tsis tau los tsum no na. Koj ua tau los nws yeej nrog koj zoo siab na. Ces tus txiv ho npaum txiv kaum txiv nrog xav, tau ho cov muaj xiam, cov xeem coob li tias kom coj los tsev xwb, txiv siab, ntshe kuv cia li ua rau kuv siab tias kuv koj los zoo li. Yog kuv muab kuv pov tus phooj ywg tias kuv noog los thov npawg, kuv pov los xa tshuaj tus txaj no neb tej tej mas nqa tshuaj ntawm no kuv pov plawg. Peb tus dancer 2020 no haib heev. Koj haus tag kis no ces koj txiv xav kiag, kuv coj los xes les tau kiag rau kuv txiv, tau peb kuv txiv xeev lawm. Cov nws npam li liab qab nyob xav maj tshuab. Cov ib yam li tias kuv txiv, cov neeg ib yam li tias nom tso koob rau na yom, nom tso koob rau. Yeej maj, cov nom tso cov koob rau ub rau no, yus mus ua tsi yus txoj kev xav yus lub xav los lawv paub tag li. Es ua mus ua tuaj zoo nkaus cov neeg npam tsis hnav khaub ncaws liab qab lawv muab kaw rau hauv lub nkuaj na. Kuv yog xav maj kho zoo, kho kaub nyaj na. Koj tsis ua los nqa noj pais lawm. Maiv Daim, cov poj niam los yog txiv neej cov lawv niam koj nyuam qhuav phua, koj nyuam qhuav phais koj lub plab, nyuam qhuav ntxiv kiag, phaj tav, phais plab los ua tiag koj tsis ua ces lawv nqa noj pais. Yeej kom muab cov tshuaj no rau nws, nws haus na, ces yeej nkawm zoo sai hov. Kuv tus ntxhais hnav tsho daj ntawd sab no tau yus me nyuam ces thaj tav li no. Lawv tias koj tsis ua lawv nqa noj pais na. Ces kuv muab cov ko rau haus xwb zoo sai xwb. Lov cov tshuaj no zoo tiag. Tab sis mas cov tshuaj no mas nws tsis yog tsw tsw qab, nws tsw tsw phem. Es koj yeej tsis tshua tau thiab na. Tsw tsw nyaj, tsw tsw nyaj ces lawv, tab sis mas nws tsis iab ces yog yus, nws tsis iab tab sis mas nws tsw tsw nyaj, tsw tsw tus ntxhee nyaj. Ho zoo yam li tias yus muab cov niag pes xij thiab, pes xij, yog sai coj los rau dej kub haus. Koj hais rau lawv, koj hais ib lo lus lawv ok no, hais lus Suav, hais lus Suav, hais lus Meskas. Xiab xiam, are you okay? Are you okay? No. Hais lus nws, hais lus Meskas nws. Qhov tseeb yeej puas tab sis mas Kob Nyaj no mas nws tus ntxhiab tsw dua Yeeb na yom, ces Yeeb muaj nyob pab xum. Ai npog. Kuv xa mus Meskas mas yeej txog tas, yeej txog, xa mus Fab Kis khuam tau peb hlis. Hi, hello. Okay. No, no, no. Yog yeej muab Yeeb pab xum rau hauv ces yeej muaj Yeeb nyob hauv lawm, tiam sis mas yam li hais tus ntxhiab Kob Nyaj tus tsw heev dua na, nws tsw dua Yeeb lawm ces nws thiaj li muaj. Yog yeej muaj xa pais Thaib, yog nkawd yeej pais Thaib txhua qhov na yog. Tuaj peb no mus tsis rov qab mus tsev, nqa nyiaj nees peb caug lab rov qab mus tsev thiab. Yog, kuv pom thaum yuav tau nyiaj ntau tiag. Ai npog dai. Yuav tau nyiaj, tham ces tham txhua yam rau kuv tas. Tab sis kuv yeej tias peb yuav tau mus kawm, yog peb tsis kawm ces ai npog dai npog, npog dai. Kuv muaj ib tug me tub hluas ntawm no ces muaj 80 xyoo lawm, tab sis nws xav mas paub yuav tshuaj kho tav kheem yom. Ces ib lub no mas 10 txhiab xwb. Ib qho no 10 txhiab xwb. Tab sis muab ntau yam tshuaj coj los sib noj ces nws muaj ib tav kheem coob tus na. Poj nplog na, 80 tawm xyoo kuv tseem tias kuv yuav pais pw xam li. Poj nplog laus. Nqa hliv los haus, nqa hliv los haus. Nqa kiag hliv haus mus rau hauv lawm. Peb Hmoob mas hais tias mob plab zag na, tab sis mas tiag tiag mas yog tav kheem uas daim siab o yom. Ces me tub nplog ntawd muab nws cov tshuaj rau haus es xam maj zoo. Tab sis nws ua kob yam hlob nws li ua kiag, nws ua kob yam hlob Suav li ua, tab sis mas xam maj coj los haus zoo. Yuav tau pais kawm ntawm tus me tub. Hais lo lus tag no tias qee tus mas lawv muag tshuaj ntsuab mas kuv yeej pom lawv nyob tab sis mas kuv yog muag tshuaj ntsuab no. Thiab peb cov Hmoob ces dab ib ces paub tshuaj tshaj txhua tus. Dab ib ces nws yeej paub txhua txhua yam. Hais npe laus. Muaj ib co tshuaj nws yog tus tshuaj ntawd mas lawv hu qos 30 caj na yom. Cov tshuaj ntawd ces yog yeej khawb coj los sib xyaw. A yim tias haus, haus qhov me, haus qhov me los saib, haus rau hauv los saib no. Tus ntawd mas zoo hnoos ib sim neej. Ces yog coj los haus no ib pas, haus no ib pas. Koj hnoos hnoos los koj haus yeej zoo no na. Qhov hlob tias neeg mob ntsws cov kob nyaj thiab kob cuam bye bye lawm. Hais lus bye bye goodbye lawm. Hais lo lus tag no tias cov tshuaj nyob rau cov kob nyaj los yog cov tshuaj ntawd no tias tsev na, ces ua tias lawv cia li qhia yus no na. Tab sis yus yeej muaj vev yam ntawd yus yeej xom cai na. Kuv yeej xom cai hais lo lus tag no tias yam tias dab ne tshuaj ntsuab no ces kuv xom cai heev. Kuv yeej xom cai yam li hais cov tshuaj txiv neej tshuaj dab tsi ib puas tsav puas yam ces kuv nws yeej qhia yam rau ib yam tias poj niam, yus yog poj niam kiag thaum yus tau yus muaj ua nws rau nws noj na yom. Ces los koj tias tshuav peb coob na, koj hais rau lawv. Kuv niam yeej yog tus paub ces kuv niam mas nws tsis qhia yus, tab sis mas nws mus khawb ces koj muab mus xauj nws ces Ua mus tuaj ces nws ntshai tsam ib pliag yus paub ces yus mus qhia lwm tus na yom, ces cov laus lawv tsis kam yus, cov laus tsis pub yus. Maiv Vaim. Yog haus cov hwj no, haus cov no tsis vaim na. Qhov cai lawm. Ces nws yeej hais rau kuv tias, kuv niam lawv mas lwm tus kuv muaj ib tug tij laug hlob kiag kuv thiab kuv tus noob xaum tuaj nug nyob, ob tug no mas ob tug coj keej keej mas qhib qhib lug tiag. Ces kuv yog tus kuv niam ib leeg ntseeg zog na yom, ces kuv pais nrog kuv niam, pais ub pais no ces pom kuv niam qhov tshuaj ces xav tham lus, koj ntsia koj twj tus kav, twj tsob ntoo ywj lub paj ces li ntawd ces koj los tsev ne, ces yus nug ces niam, koj nug kiag tias tus tshuaj no nws kho tau qhov twg xwb na, thiab tus mob na, kuv qhob kuv me, tus tshuaj no ces kho tau no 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 rau yus ces yus cwj zoo cia xwb yus tsis kam qhia luag tej li. Tab sis koj pais pom, koj pais hauv ib teg ntawd ha, koj pais tom tej koj yeej tias tej no kuj muaj tshuaj thiab no na. Pais puag pem tej toj siab kuv pais los kuv yeej xam. Peb pais yav